Ам бөгүн мен Ринпоче бакша деп хүрээде келдим. Арай херектер кылып чоруп турувуста, хагдына берген. Ынчангаш бөгүн анаа долгандыр кылаштапкаш, оон ам чараш черлерин көргүзүп, бо келбээн улус бар болза, мээң-биле кады кылаштаар силер. Бо мындыг каш субурган бар? Бир, ийи, үш, дөрт, беш, алды, чеди, сес субурган бар-дыр. Баштай бо сес субурганны долганыпкаш, ооң соонда ол хүрээже кылаштаар бис. Турар чери дыка чараш. Бо дуктар дыка күштүг хатка дыка даштыг кылдыр киискип-тир. Чараш ыяш-даштар ынчаар тарып каан, каастап каан, кайгамчык болуп тур база. Пойдёшь? Ынчаар машина-балгат дыка хөй. Ынчангаш мында эртер орук кылып каан-дыр. Бо хоорай дыка эки көстүп турар ырак черден. Бо черден. А моон-даа көдүрлүр болза, база дыка эки көстүр. Мындыг тускай улуг субурганнар. Ийе, мээң чанымда ам бо Улан-Удэде чурттап, ажылдап турар база бир эртемден Чечек Сергеевна чедип келген, ынчангаш бис ам ону ийилээ тайылбырлап шенеп көөр бис. Бо дээрге бо улуг сарыг субурганнар чоокта чаа туттунган бе? Ийе. 8 чыл бурунгаар бе? Ийе, ол хире боор. А, ол хире. Ийе. Оон бо долгандыр база бо бичии субурганнар база ол-ла үеде туттунуп келген-дир аан. Дораан эвес. Дораан эвес. Чоорту-дур. Ам бо көдүрлүр бо чадазының кыдыында ийи арзылаң болуп турар бе? Арзылаңнар-дыр бе? Арзылаң-дыр, ийе. Ийе. Аастары ажык, оон дылын база көргүзүп тур ол бе? Ийе. Чүге ындыг ирги? Билир силер бе? Чүге дизе мээң ол харын өске чурттарга баарга, Кыдат азы Японияга, азы Кореяга бирээзиниң аксы хааглыг боор аан, бирээзиниң ажык. Ынчангаштың. Ынчап кээрге мында ийи улуг, оон ам дөрт, оон сес бичии субурганнар. Ийе, ынаар бардывыс. Сес бичии субурган тудуп каан долгандыр болуп турар. Субурганнарның иштинде музей. Ындыг бе? Ийе, бо чүвениң иштинде статуя тысячи Будд. Иштинде дыштаныр хүннерде ажык боор. Ындыг бе? Дыштаныр хүннерде киргеш көөр болзуңарза, шупту ханаларын дургаар. Чаражын ээ. Шаладан ол ханазынга, дээди потологунга чедир. Муң бурган деди аан. Ол бир чүвениң иштинде адаанда музей хевирлиг. База кирип болур. Ындыг бе? Ам иштинде чүү бар? Ана. База бо төөгүзү бе, бо? Төөгүзүн көргүзүп каан. Шажынның дугайында. Оо. Ана ындыг хос эвес. Ийе, эки шээ, ана ындыг. Ийе, бир-ле. Ийе, бир-ле ындыг уткалыг чүүл кылып каан шей. Ам бо бууза ышкаш чүү бар боор ийик иштинде? Ана бууза кылдыр тудуп каан. Оон бо чечек кырында бе? Ийе. Чечек, бадма чечегиниң кырында дег бууза тудуп каан-дыр. Чаа улаштыр. Кайны? Хоорайның аалчылары явно ол ацаанга аргалыг болза, кээриң болза деп турар, чүге дээрге база бир улуг, улуг чүү дээр чүвел, достопримечательность. Ам-даа чечектерин харыыда чайын кээр болза, маңаа шуут. Мында Оо. Ийе. Аяны чараш шей. Ийе. Ийе. О, от сиген кырынга тырттырышпас дээн. Чыдып алгаш, улус тырттыржы бээр хээрлиг. Азы олуруп алгаштың. Ой, бо шей бо. Көрүңер даан. Бир арзылаңның аксы ажык, өске арзылаңның аксы хааглыг. Бо арзылаңның аксы ажык болза, ол дээрге багай дем ол, чүү дээр ийик, багай чүүлдерге удур, оларны ойладып турар дээн уткалыг. Ийе. Ам аксы хааглыг болза, шупту эки чүүлдү тудуп турар дээн ышкаш. А маңаа чечектерин тарыыр, чай кээрге дээн-дир. Дыка чараш болур шей. Ол дагның даштарындан кылып каан. Ындыг бе? Ол даг кырында даштар, даштар, базарга-ла даш. Дагларның чаражын. Тас даг боор бе? Лысая гора дээр, ийе, адын. Ийе. Тас. Тас. Калчан дээрге. Калчан бе? Тывада Калчан арты дээштиң. Черлер бар. Гороо дээр. Баштаарга мында. Чылдар аайы-биле ону ийи беседка бар. Ындыг бе? Оо. Бо коңганы соп болур да. Чаңгыс катап. Шын кактым бе? Баштай чаадыр бузуп баарга, эңдерик чаадыр. Кыңгырап туруп берген бе? Кыңгырадып туруп берген хевирлиг. Ол соонда маңаа табличка бижип кааштырган. Ол дылында бар-дыр. Дылында бижип каан, чаңгыс катап бижип каан, ийе. Орустап, оон буряттап, оон моолдап каан ирги бе азы? О, солун. Мооң иштинде музей бар. Адаанда база бар. Ындыг бе? Даг болгаштың чезин. Казыпкан деди аан. Дорт эвес болгаштың оозун ажып алып. Чаан кылып каан. Ийе. Бээр кылаштаар бе? Ийе. О. Күскеден эгелээр шей. Күскеден эгелээр. Тыттыр чана шаңдарлып бар орунчуг. Бо талазында. Ындыг бе? О. Тускай ындыг черлер кылып каан, ыяштар азып каан. О, ам ол хей-аъттарын аспаңар, ыяштарга аспаңар. Ийе, бо. Дээн-дир, ынчангаш тускай кылып каан черге азыңар дээн эки шей харын. А, мындыг олурар олуттар бар деди аан. Ыттар эрттирбес дээн-дир. О, күске. О. Ийе. Төөгүзүн база. Че, мен бичиилеп кылаштаптайн че. Аянын дыка ындыг, аянныг, чурумалдыг ындыг чер шей. Агаарлаарга. Оо. Кок. Ол дийин ол видео туттурар деп че. Шей. Ой. Харын. Хек-даваннар. Кайы? Чечектер бо. А, ийе, ол-дур хек-даваннар. Бо дагда. Ой. Чаам. Камера көрбес-тир. Ийе, кайылдык шей. Хат, хат ийбет. О, аянын а. Чаражын. Улуун. Ынчап турда батарея ук баар. Ындыг бе? Чемгерип турар бе улус? Чемгерип турар дээш база халып бээр ыйнаан. Ындыг бе? Азы? Кандыг? Чаңгыс катап чаадыр. Чаңгыска чедип. Чаражын. О, чаражын ээ. О, бо шей ол олуттар. О, чаражын. Дыка-ла эки кылдыр кылып каан шей. А, бо чемгерер. А, ийе. О. Дөмей-ле көге бугалар база оон чиптер-ле. Солун-дур аа. Бо телефоннар чемгерип албаан. Ынчангаш өлүр деп турар. Шуут өжер деп. Хек даваннар. Ол черлерде ай-кечээ бар бе? Ындыг бе? Бар, бар. Сарааныкка. Ийе. Сараан. Көк. Лилия кудреватая. По-научному. Инек чылы. Пар чылы. Тоолай бе ол? Ак. Улу. Пар чылы. Мону кажан кылып каан? Мында номчуп, мында төөгүзүн номчуп албадым аа, ана тыттырып алгаш. 2011 чылда деп каан. Ындыг бе? Оо. База. Тоолай. База дораан эвес. Ийе. Чоорупту. Пар, тоолай, улу турар чылан кылдыр тургузупкан. Өске черде чорду. Ындыг бе? Ынчан бир улу чылы турган болгаштың бодаарымга ынаар. Чылан. Ам бо черде чүү бар? Чыл бар бе ында? Чок. Мында сад камней. Мында база бир ындыг лама башкыларның медитациялаар чери. Ындыг бе? Эртип болур бе? Эртип болур-ла турган че. Чүү деп каан-дыр? Харын көзүлбес чыдыр амдыызында. Шурадып чоруп тур мен, а. Угаан мөөңнээр сесерлик олуруп алгаш, боданып, 2012 чылда эки бодалдар сесерлии дээн-дир. База долганып кылаштап болур шем чаар. Мен ол-ла мен. Чылан. Аът чылыы кел чыдар. Аът чылыы. Хой чылыы. Оон бо. Көге бугалар чемгерер. Оо, тииң чеми. Ам бо көге бугалар чеми. Көге бугалар чеми. Сарбашкын олуду. Сарбашкын. Дагаа биле ыт. Дагаа, ыт. Хаван. Самая низкая точка. Сейчас наверх. Чыдының айны. У нас тоже такие кусты растут. Черликтер, бо черлер. Хараганнар. Бо кезек черни казаалап алгаштың, сиген кезип турар чүве, кандай чыгымдык хевирлиг чүве. Оо. Оттуу оңдунда. Ийе. Кым? Пацан. Оо. Казаалап көрүп турар. Кандыг-даа теректер бар. Ана черле өзүп турган ыяштар бе бо? Ийе. Ийе, мында шупту ана. Ийе. Нет, бо фейерверк. Тииңнер чемгерер чер. Тииңнерге бе? Нет, чок. Ещё больше. На высоте прям. Скворечник даже. Бажыңчыгаш бе? Туу бе? Туу ол. ышкаш бе, ындыг ышкаш. Азы көге бугалар база кире бээр ирги бе ынаар? Бо бээр. Ыяшта. О, шуут долганыптар бис бе ам? О. Люди начали падать. А, дуу ол көрүп тур мен. Ийе. Ох. Албан-биле тииңнер чемнензин дээш. Ындыг бажың-чыгаштар азыпкан. Кымга четкен иргик бис? Дагга. Дагаа чылының олуду. Ынчаар-ла бо хүрээни долганып турувус. Кылып каан, ыяштан кылып каан. Чараш кылаштаар чер. Далаш чокка агаарлап, бодунуң чылының олудунга олуруп, Дагга ыыт кел чыдар, ыыттың соонда хой турар ужурлуг. Хой дуу ол үнүп бар чыдыр-даа хевирлиг. Мээң бо телефонум өжер деп тур мен деп дамчыдып-ла тур меңээ. Медеглел берип. Ыргак-сээктер узурар дээш ужуп кээп тур. Ыыттың олурар чери. Ыытчылдыг улустуң дыштанып олурар чери. Ой, хой деп чүмүн хаван чейик. Ам дуу ол муң бурганныг субурган. Бо хоорай дыка улуг хоорай-дыр аа. 400 тысяч где-то. Ындыг бе? Жителей. О. Вот со всеми вот этими, которые считаются пригородами. 400 муң чурттакчылыг хоорай. Улан-Удэ. Аман чылдыг улустуң дыштанып олурар чери. Ой. А, дуу деди. Ийе. Это, видимо, административное здание. А бис дуун кылаштапкан бис-ле. Моон кылаштааш, долганыпкаш. Ынаар кылаштааш бе? Ийе, долганыпкаш. Чараш хүрээ-дир. Көк-шивий. Оон пөш. Чаражын. Кы чараш чей бо чер. Шивилер ындыг-дыр ба? Ийе, ана өзүп кээр база дыка бедик чараш боор-дур аа. Каш. Чараш. Помогал строить. Кайызын? Аа. Кырынче көдүрүлгеш долганывыс бе? Ийе, болур. Аа. Так или вот по этим. Аа. Коча башкы угады берген болгаш, улуг хуралдарга турар. Обучение делает иногда. Из-за пандемии везде была тишина. Эмчи ламаның өрээли бе? Бажы. Кайда-дыр? Ой, чаражын. Бо кушкаштар-дыр бе? Азы кымнар? Улуглар-дыр бе? Улуг бажы бе? Ийе. Улуг чылдыг улустуң дыштанып олурар, боданып, угаан мөөңнээр чери. чылында туткан болгаш, улуну аңгылап тургузуп каан болуп турар хевирлиг бе? Ындыг боор, ийе. Чылан деп турар аксында. Ийе, аксында чылан. Ол кыдыында ол куштар бар эвес-тир бе? Гаруда дээр ийик бе? Хаан херекти. Хаан херекти. Хаан херекти куштар. Бир аайы-биле. Мурнуу талазы дуу аар болуп турар. Соңгаар талазы. Ой, ой, ой. Ийе. Соңгу чүк, мурнуу чүкче көрүнүп алган-дыр ол бе? Ийе. Ийе. О, одап турар шей. Одап турар. О. Одаарга оон ам бо хүрээ ишти чылып тур бе? Ийе. А, ийе, ийе. Бээр киирбес шей. Улус кирбес ужурлуг. А бо ам тарыыр чечектерин маңаа өстүрүп алгаш, оон ам үндүр тарыптар. А, 35 бурганнар шей. Чаражын, дыка чараш чер-дир. О, дээрниң аайын. О, чулак ысыр черни ынчаар борбактай ыяш кылып каан чүве, чаражын, э. Чечек чүве база. Дыка-ла тывынгыр. Өршээ, өршээ. Өршээ, өршээ. Шупту чүве эки болзун дээн-дир. Дара өршээри. Тывалап каан, көрүңер. Чаа, мынчаар бо хүрээни долгандыр тырттырган чүүлүм эки көөрүн күзедим. Көргениңер дээш улуу-биле четтирдим. Өжүрерниң мурнунда кежээки Улан-Удэже көрүш. Ол дээрге Селенга деп хем. Селенга. Тывалап канчаар адаар? Селенга? Селенга? Селенге. Селенге деп хем. Селенге. Буряттап? Сылыңгы. Буряттап сылыңгы дээр-дир.